Eso! Feliz mainta! Wow! Esta dushi pa scucha nos dushi musica zona y e ritmo di mandolin. Prome biaha mi sa scucha nan, no? Por cierto, prome biaha. Pa, ey, Xiomara, bon dia. Mauro, bon dia cada un di bosonan. Awe mainta nos ta hopi agradecido paso nos a habri e dos joyanan precioso. Abo tambe? Bisa Papa Dios prome cu tur cos. Danki Dios cu awe m'a habri mi wowonan tu otro dia di regalo y awe nos ta feliz y contento mas ainda pasobra nos ta na Stellares Casino na Marriott caminda cu awe nos ta bay tin asina hopi campaña pa anuncia y van cosnan super bon cu abo no por perde awe den edicion akinan for di Stellares Casino. Den nomber di Smith and Dollars Coffee nos kere desea bo un feliz mainta. Bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Awe nos ta sinku di september. Pa nos un placer di ta akinan bibo y directo for di Stellares Casino y nos por a cabi scucha e bunita cancion aki cu ta titula Aruba, interpreta pa 297 Strings. Nos ta mester reconoci cu nan djis aki rato pa nos por sa un poco mas di dje. Nan ta caranan conoci, specialmente di Rubin den temporada di fin di aña of e meneer cu ta zorg p'e klapchi drenta Aruba. Of no? No, well, aki rato bo ta ser reconoci cu tur e cara conoci di nan cu ta nos sorpresa pa awe tambe. Paso ta djabièrna. Djabièrna semper nos ta purbi trece e ambiente, nos ta bisa danki Dios ta djabièrna. Anto mas ainda for di Stellares Casino cu aki rato si combersa cu e caranan famoso tambe. Pero nos tin otro sorpresa. Mas aki rato nos tin otro sorpresa pa bosonan. Esaki no ta e unico. Esaki no ta e unico. Djis despues di tempo bo lo wak e. Djis aki rato. Aha, tin otro sorpresa. Awe nos ta full house shonan cu hopi informacion. Informacionnan hopi zuiver. Vooral p'e clientela. Y si abo no ta cliente ainda di Stellaris Casino Marriott, ta ora pa bo bin akinan. Pasobra loke nos ta bay anuncia, Ivan, ta bombazo, shona. Bo no ta bay kere loke bo ta bay scucha aki rato. Hopi bon. Biniendo bek loke ta informacionnan di noticia, un loke cu ta moviendo rond di mundo n'e momento aki ta e morto di Giorgio Armani, cu ta un di e tremendo brandnan awendia den moda. El a fayece ayera cu edad di 91 aña. Tin hopi hende ta bisti Giorgio Armani. Sigur sigur esaki ta pues un di e noticianan cu ta acaparando tur nivelnan di noticia rond mundo den momento aki. Mundo di fashion y papiando di fashion, for di ayer a caba e Art Fair, Art Week ta tumando lugar caminda cu nos por a wak imagennan di hopi diseñadornan local y e tema ta justice, husticia, anto den tur forma di husticia no, pero Pabien na nos diseñadornan local, Ivan. Nos tin hopi diseñadornan local cu a haci un furor ayera, full yen, y e ta continua e weekend akinan cu diferente actividadnan, e art table t'ey, bo ta bay tin e standsnan tambe di souvenir artesanonan, atrobe bo por cumpra conan unico diseña na Aruba pa nos artistanan local, mas e muralsnan, e. E murayanan ku ora si pa artistanan lokal i internashonal. Hopi hopi bunita mes. Sin mucho mas, nos tin un programa kargá awe i loke tur hende tambe ta pendiente di dje ta e temporada di horkan ku nos ta den. For di ayera tin un situashon, tin un sistema ku ta dunando señal den Corto tempo, entre kisas entre awe pa mañan e por forma y bira un depresion tropical, pero su liña di trayectoria ta mustra den direccion di islanan ABC y tambe islanan ariba. Sin embargo, e hopi atencion ta bin riba esaki, pero nos tin cu djis keda calmo, pasobra tur informacion ta yega cerca bo trankilo, suave, pa asina ki bo tende kico ta kico di e sistema aki. Manera bo sa, Aruba ta un isla bendiciona. Hopi cos ta ta bini den direccion, pero nan ta djis kita bay y caba na nada. Ok, kinan ta keda rustig. Laga nos ban wak rato asina ki e informacion di kico ta kico di nos tempo pa awe. The Specialist, situá den Cayena Mall, ta presentá Pronóstiko di Tempo. No ta falta mucho ku lo tin informashon di e siguiente depreshon tropikal ku tin tur indikashon ku lo haña e siguiente nòmber, Gabriel. I pa nos tempu lokal, nublá, bientu i ta kalor. I pa e djasabra aki ta mustra ku tempu por bendishoná nos ku un poko yobida. Solo a sali awe mainta 29 minüt pasá di seis. Durante dia di awe nos ta entre parsial pa basta nublá. Bientu ta duro, manera indiká, i generalmente kalor. Tene kuenta ku entre e produkshon i presentashon di e segmento aki semper por tin kambio den situashon di tempu. Awe nos ta djabièrna, sinku di sèptèmber, i esaki ta e data general válido pa e tempu awe durante dia. Nos isla ta nublá i asina mes no ta spera yobida importante durante e dia di awe. Si yobe, ta uno di durashon kòrtiku i ta varia di sitio. Solo ta baha awe tardi un poko mas tempran, seis ora i 48. Segun e pronóstiko di tempu, awe nochi nos ta keda meskos ku e tempu di den dia. No ta spera yobida promé ku meianochi. Djasabra nos ta entre parsial i por bira ful nublá ku un chèns pa yobida pasahero na sierto parti di nos isla. Dependé e kalidat di nubia por tin chèns tambe ku nos por tende poko zonido di strena, prinsipalmente den e oranan di mainta. Aktualisashon di e situashon di tempu den desaroyo riba Oseano Atlántiko Tropikal. Ayera tardi National Hurricane Center ta duna un aktualisashon ku un chèns di 60% den 48 ora i a dun'é e nòmber AL 91, moviendo algun shen mia wèst zuidwèst di islanan Cabo Berde, ta mustra ku tin mas aktividat di tormentanan eléktriko. E kondishon ta faborabel pa un desaroyo gradual. Bai bira e siguiente depreshon tropikal probablemente awe òf durante e fin di siman aki. Miéntras e ta moviendo wèst ku un velosidat hopi slow entre ocho pa dieseis kilometer pa ora. Komo ku e ta move asina poko poko, ekspertonan a proyektá un chèns di 90% den fin di siman aki òf prinsipio di otro siman. E mesun rosea, National Hurricane Center a pone un aviso di alerta pa islanan ariba i nos islanan A, B i C pa sigui monitor su desaroyo. Personalmente mi ta kere ku lo no dura muchu ku e lo haña e siguiente nòmber, Gabriel. Laga nos keda kalmo i sigui tur informashon for di fuente ofisial ku ta sigui monitor su desaroyo. I nos ta den e luna ku lo bai tin mas desaroyo di olanan tropikal ku ta pasa den nos region. Na e momento aki e siguiente ola tropikal ku poko poko ta yegando mas serka i lo pasa dwars dor di nos region di islanan ABC. Probablemente nos lo no sinti muchu efekto di esaki paso e fluho di un aire seko ta strobando su desaroyo pa formashon di nubianan ku por trese yubida signifikante. Un situashon ku si ta bálido den e dianan aki nos dilanti ta ku nos por sinti e sensashon di kalor un poko mas pa motibu di humedat. Ku esaki nos ta konkluí nos informashon. Di salida di solo te dilanti mal tempu, situashon di tempu ta impredesibel. P'esei mes nos ta sigui informá bo mihor posibel ku tur aktualisashon di e situashon di tempu. Muhé na poder! Si mama no bai. Mi ta bisa bo ke dushi ambiente. Woo! Ay, awor a caba! Wow! Hopi great mes. Ey, un tremendo tumba será aki di un brindis, así ta na nomber di e grupacion aki, nan bou direccion di Danny Koolman. Y aki rato nos lo conversa cu nan tambe. Sin mucho mas, nos ta bibo y directo for di Stellaris Casino. Esaki ta Nos Mainta. Nos ta bai den un break cortico y nos ta bek cu mucho mas. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Do you also find putting on shoes awkward? Do it like me. Put them on easily without using your hands. It's like an invisible shoehorn helping you step right into the shoe. You don't even have to bend down. Just slide your foot in and you're done. Try it. Skechers Slip. Hands free. Awoki no tin niun architect mas ku ta pinta kasnan dekorá. Mi no sa pakiko spesífikamente e vleermuis ta poní riba e kas Floriana. Pa nos identidat, nos kultura komo Rubiano mi ta haña e arkitektura aki hopi importante. Mi famia Donata ta relaciona cu e persona cu a yega Aruba na cuminsamento di siglo diesnuebe. Nan ta bai na pia ku buriku, nan ta bai Sabaneta, Po Chikito, San Nicolas pa traha e kasnan floriá. Bo por pega bloki, bo por pleis, bo por pega mosaiko, pero e otro konan asin aki ta difisil. Si abo ta en buska di trabou, bo ker sa unda tin vakatura, ta importante pa bo wak HR, e vodcast di Human Resources. Y nos ta bek akinan for di Stellares Casino awe cu nos tin ambiente shonan. Dos di nos bandanan, artistanan grandi den cas cu nos akinan na Stellares Casino. Ta Stellares Casino so por haci esaki, anto ta p'esey nos ta awe akinan, paso tin un Mi ta bisa mega noticia cu nos ta bay lansa varios por cierto, anto pesey nos ta bay conoce e caranan conoci di kinan cu semper ora nos ta na Stellares nos ta sinti nos un ganador y na cashonan. Nos ta sinti nos na cas, anto pesey awe mainta nos yama Feliz Mainta na Ofo Ofo. Danki un biaha mas permiti nos mainta ta seca bosonan, anto vooral awe, paso awe tin yen di bon noticia. Feliz mainta na tur nos televidentesnan, nos ta contento, feliz pasobra atrobe akinan nos di Stellares Casino manera semper nos ta aporta y cultura ta algo cu ta un di nos priority listnan y ta pesey nos ta involucra nos mes tambe den e celebracion cultural pa e fin di siman aki. Dus ya boso sa caba, boso a caba wak brindis a bin cu un tremendo cancion y nan tin masha cantica tambe. Brindis ta bayendo e parada awenochi, ok. Tambe nan ta bayendo djadumingo den e parada e parada cultural. Anto Stellaris Casino hunto cu Bingo Aruba y tambe High Performance, manera semper esey ta e team dinamico, a sa di prepara un trailer pa asina tambe Brindis por bay nos dos paradanan cultural y kico ta bay pasa cu tur e integrantenan di Brindis ta bay tin un cupon pa duna tur nos hendenan, mescos cu nos haci den carnaval wak, si nos haci esaki pa carnaval nos tin cu haci pa nos cultura tambe, e nos otro cultura, pasobra carnaval tambe ta nos cultura, nos otro cultura mas tipico. Dus nos ta haciendo esaki tambe pasobra nos sa cu tin hopi pero hopi hende ta bayendo bay wak e paradanan. Nos kier encurasha tambe e pueblo pa bay wak y sigui engrandece pasobra mi ta corda un par di tempo pasa el a cuminsa poco poco awor aki e ta un celebracion masha grandi mes y anos tambe di Stellaris Casino nos ta bezig ta dunando e empuhenan pa bira mas grandi. Dus nos ta encurasha nos hendenan bay wak e paradanan y pa asina tambe ora bo wak Brindis, esaki ta importante pa bo skucha bon. Ora bo wak Brindis pasa riba un trailer masha grandi mes armá pa High Performance, kòrda puntra e integrantenan pa un ticket. Anto e ticket ei bo ta bai haya e chèns di bai, e ta un kode ku bo ta bai haya riba dje, anto ku e ticket ei bo ta bai haya e chèns pa asina tambe bo bai hunga un bingo gratis riba djaweps. I nos ta bai tin premionan fabuloso. Bo tin ku wak un di integrantenan kore bis'é, Pasa mi mi ticket, Pasa mi mi ticket, pasobra mi tambe ke forma parti di wak. Unu, bo ta bai wak un tremendo banda riba un tremendo trailer, bon sonido, etcetera, ambiente, tur nos hendenan ta bai gosa. I riba dje bo ta haya chens di haya bo ticket pa asina tambe e djaweps, ke men djaweps otro siman, Ya caba nos ta hungando e free bingo aki, pero e ta un bingo digital, e ta algo diferente cu cu Stellaris hunto cu Bingo Aruba ta haciendo, pasobra bo ta hungue via bo telefon. E ta masha masha in, masha nobo mes y nos ta laga henter pueblo di Aruba ser conoci cu e digital bingo aki. Automaticamente ora bo haya bo ticket, bo ta haya instruccion Bo ta partisipá kaba, bo ta den dje ku bo teket, bo tin ku hañ'ele, bo tin ku pidi'ele, anto e ora outomátikamente djaweps bo ta on. Bo ta on. No no spanta pa teknologia, e ta e ta un kos ku mi ta bisa hende di tur edat por hasié, e ta masha fásil mes, djis pidi pa bo, esei ta e promé kos bo tin ku hasi, bo tin ku pidi pa bo teket ku pa bo teket ku, kon yama? Ku brindis ta bai duna bo. Brindis so tine, ningun otro banda brindis bai tine den e paradanan kultural ke men mane bo wak nan bisa ey brother, sister, pasa mi mi ticket. Paso bo mester di dje pa bo partisipá den e bingo ku bo a kai menshoná of bo ta bai tin hopi, hopi premio. I e premionan ta bai ta fenomenal. Ta algo diferente. Pero ku bo por sali ganador atrobe. Ke men bo tin hopi, hopi chèns di sali ganador. Pero bo mester di bo ticket. Exactamente. Y boso ta contribui tambe na e parti, mi ta bisa otra vez, celebracion cultural pa mantene nos tradicion, nos cultura. Esey ta algo hopi bunita. Boso haci el e manera bo menciona carnaval, tambe ta parti di nos cultura, celebracion, pero tambe bo por haci awo ki bo tin chance pa nos engrandece nos cultura. Claro, claro. Y esey ta manera nos ta bisa, e ta un prioridad, un prioridad di Stellaris Casino pa asina nos por Contribui na tur locual cu ta cultura di Aruba. Nos ta contento di por haci esaki conhuntamente cu Bingo Aruba y High Performance cu atrobe ta bay haci esaki pa e pueblo cultural. Y bo ta haye completamente gratis, bo no mester paga p'e, ta djis e integrantenan di Brindis ora bo wak nan bis'e, Ey Fex, mi pasa mi mi ticket, esey so bo mester. Exactamente. Dus no lubida, Brindis ta bay ta na grandi. Durante e paradanan kultural, kòrda pidi e integrantenan pa bo ticket pa asina tambe e djaweps siguiente nos ta bai hunga e digital bingo aki. Danki na Stellaris Casino, danki na Bingo Aruba y danki na High Performance. Nos ta bai Haciendo esaki bo. posibel ku tur tur hende por partisipá of tur hende Tur hende ku bai wak parada bo ta bai tin tin e chèns. chèns aki. Pero bo tin ku pidi nan sí, bo tin ku pidi nan i nan ta partiendo nan kompletamente gratis, no tin ningun kosto. Anto imaginá bo ku bo por partisipá gana hopi Kòrda, premio. kòrda sí ku tur kos tin un límite, no? Ke men esun ku yega promé ta bebe awa limpi, ke men zòrg pa bo pidi di bo trempan, no laga te na último, pasobra ta un kantidat ta bai tin riba djabièrnè, un kantidat ta bai tin riba djadumingu, i ora el a kaba, el a kaba. Pero nos ta bisa bo ku manera bo wak nan, pidi p'e. I atrobe bai engrandesé nos manifestashonnan kultural, nos paradanan. E ta algo hopi bunita, por sierto, ku hopi hende, famianan kompleto ta bai, sin lubidá bishitantenan tambe ta bai, no? Pasobra nan ta puntra kiko tin di Aruba pa nan wak, kon nan típiko. Awel, awor ta e momento tambe pa nos selebrá huntu ku nan, mustra nos ku nos kultura ta diverso i nos ta selebrá esaki en grande. Danki na bosonan tambe di Stellaris Casino ku ta hasi esaki posibel. Ningun otro lugá, ningun otro casino no ta hasi esaki, nan ta Stellaris so. Exactamente. ku hopi amor, hopi kariño pa nos kultura, nos ta bai sigui tambe hasi kampañanan asina pa enkurashá nos hendenan pa drenta den den tur lokual ku tin di aber ku nos kultura i pa nos ta un plaser di por kontribuí un bia mas ku esaki. Dus, ya, Stellaris Casino ta skor atrobe. Klaro ku si. Riba dje e teket bo ta instrukshon ke pa bo hasi, no? Tur kos ta bisa bo riba e teket einan, e ta masha simpel mes. No tene miedo di teknologia, pasobra un telefon, tur hende nos tin selular awendia, e ta masha fásil mes i bo ta bai haya sa kon fásil e ta djaweps awor ora bo ta hungando e bingo aki por nada, danki na Stellaris, danki na Bingo Aruba, por nada i bo tin chèns di gana, mi no ke bisa bo e premionan pero nan ta bai ta tremendo premio. Hopi premio! Bo no tin ku invertí nada, djis bo presensia. i pidi e integrantenan di Brindis pa asina tambe bo por ta den dje djaweps. Stellares so ta haci esaki pa bo, engrandeciendo nos cultura. Esey ta algo di aprecia, di duna danki na full e team dinamico di marketing tambe di Stellares cu ta pensa con pa nos engrandece nos cultura. Hopi great of bo tambe ta forma parti di e team dinamico kinan y ta boso so ta hacié y ta pesey mi ta bisa ban participa, ban apoya nos cultura di biaha bo ta worde recompensa. Bo ta haya un rekompensa, bo teket pa bo partisipá na un bingo, kaminda bo por gana premio riba dje. Ke no solamente nos ta apoyando nos kultura, pero nos ta bai haya teket, hunga nos bingo i gana. I gana pasobra akinan na Stellaris Casino tur hende ta un ganador. Sí. Ke men ya bo sa, e ta djabièrnè awenochi. Awe. E ta bai ta djadumingo durante dia, durante paradanan. Kòrda ku ora bo bai, bo ta topa e trailer di brindis. Tur e integrantenan ta bai tin e ticketnan huntu ku nan. Djis bisa nan mi kier mi ticket pa bingo i ku hopi amor e tur e integrantenan di brindis ta bai duna bo esaki. Ta bai repartié pa bo. Kòrda si esun ku yega promé antes ta bebe awa limpi. Bo tin ku yega promé manera bo wak nan pidi nan bo ticket. Hopi danki Ofo pa kompañá nos. Semper na orde. Mas aki rato. Ey, la propia ta konos Jazira, anto shownan loke e ta bai anunsia no, bo no por kere. Atrobe ta Stellaris Casino Marriott so ta hasi esaki, ningun otro mas no ta hasi tur lokual ku anan so ta hasi na Aruba. Esei nan ta e pioneronan. Nos ta bai pa nos bestianan, aki rato nos ta bek, nos tin mucho mas pa bo. Tin diferente produkto ku por usa, hopi bia ta produktonan oral, tin produktonan topikal tambe nos ta yama, esei nan ta esunnan ku ta apliká riba e kueru ku bo por baña bo maskota ku nele òf ku bo por apliká un bes pa luna pa asina yuda e prevenshon di e purga, pasobra esaki ta hopi importante. Atrobe, si bo maskota tin problema ku grawatamentu, konstantemente ta grawata su rabu, e tin kisas asta lugánan riba su lana ku no tin hopi kabei, esaki por ta un indikashon ku bo maskota tin problema di, ya, otro maskota manera Frankie. E pero e maskota aki eigentlik nos no nos no kier pa e ta parti di nos famia. Pushi ku kachó ora nan lembe nan mes, nan limpia nan mes i vooral pushi nos sa ku ta hasi esaki, nan ta groom nan mes, pero kachó tambe ora nan por por ehèmpel grawatá nan kurpa pasó nan ta haña molèster di e purga, nan por guli e parti di e purga, e purga mes òf e pupu di e purga, anto di einan nan ta bin un di dos malesa, anto esaki, ta pakiko esaki ta asina prèt, paso den e purga ta biba e tapeworm. Anto e tapeworm ta bai e ora ei ta drenta den e stoma di e kachó òf e pushi, anto re den e tripa e ta ya develop den un otro stadium ku ta bira e stadium di e tapeworm. Anto re esaki ta bira e ora ei un di dos problema. Dus no ta solamente Frankie the flea nos tin, Pero tambe nos a haña nos mes e problema ku nan a haña un bichi, un parásito intestinal, ku ta afektá e salú di bo maskota. Pasobra p'esei e no por digestí su kuminda bon, e por haña problema di anemia, nos a papia di hema e tèst di sanger un par di item pasá. I tur esakinan tin influensia riba e salú di bo maskota i afuera di esei, E e ta algu ku pa bo mes tambe no ta hopi nice ora bo tin esakinan rònt di bo kas. Pasobra ki ta pasa ora e kachó òf e pushi pupu, E ta saka pida di e bichi aki. Anto asina otro famianan den kas tambe por wòrdu kontagiá, otro maskotanan, pero asta nos mes. Dus p'esei ta hopi importante pa un nos prevení e purga, esei nos ta hasi dor di duna nan diferente produktonan adekuá pa hasi esaki i semper bo por yama bo veterinario pa kualkier informashon over di e produktonan aki, pero tambe kòrda ku asina nos detektá e purga, mayoria di biaha nos tin E otro maskota ku a bin huntu ku e purga, e sorpresa eigenlijk ku no ta un sorpresa muchu agradabel, ku ta e tapeworm. Dus esei tambe nos tin ku duna e un ontworming pa asina por eliminá esaki. P'esei tambe ta hopi importante pa hasi ontworming regularmente. Ora bo maskota ta puppy, nos a yega papia over esaki kaba, nos ta hasié mas frekuente, pero ora bo maskota ta adulto, tambe mester duna ontworming paso e por a haña huntu ku Frankie e sorpresa. Televidenten, nos ta spera ku e item aki ta ta na boso agrado. Nos ta desea boso un dushi dia verder. Bo mester tur kos bon pa tur hende i tambe e maskotanan. Take care. Telares Casino, esaki ta nos mainta contento di tin bo hunto cu nos. Si ta bo ta join, laga nos yama bo bon bini den e programa. Masha pabien na cada un di bosan cu awe ta celebrando boso fecha natal. Banda mi, mi tin mi gran amigo akinan, Rubin Ponson. Kon ta Rubin? Bon dia Ivancho, bon dia tur bo televidentenan riba tur e medianan ku ta mirando nos. Un bon dia, felis dia. Contento di tin bo hunto cu nos y danki pa acepta esaki. E henter e storia aki ta hopi masha masha leuk mes pasobra ora mi a yama Rubin mi di Rubin bo sa mi tin hopi deseo y no djawo. Un tempo caba cu mi ta pidiendo pa Rubin bin duna un presentacion den e programa cu su agrupacion Melodia. Melodia ta un constelacion hopi mas grandi y manera nos sa mainta hopi di nos hendenan ta traha, e muchanan nan ta nan ta ta consisti di hopi hoben tambe, nan tin scol, nos mester a tene cuenta di diferente aspecto. Pero e di cu mi Ivan mi tin algo mas miho, mi tin un trio, mi di trio! Si, e yama 297 Strings. Conta mi d'esaki. Sí, en berdad awe nos a bin cu e trio, e ta un e ta un concepto di solamente instrumentonan di cuerda, caminda nos ta toca musicanan instrumental solamente y mas pa background music, mane e tin e concepto ta pa toca mas tanto manera Den restaurantnan, den hotel, den lobby, caminda bo por toca y ainda hende por conversa trankilo y bo ta tende un musica y cu un repertorio hopi varia tanto pa turistanan y nos musica local claro cu no por keda afo y esey ta e concepto di e grupo pa pa tog nos yega cu nos musica tambe Pa locual ta turistanan mas tanto por disfruta di dje. Cuanto tempo ya caba bo ta haciendo esaki? Bon, cu e trio mes nos tin kisas un dos, tres aña asina. Nos tin algun produccion caba cu nos a saca. Mi ta cora nobo nobo mi a cuminsa toca mandolin mes si. Mi a yega y toca caba den un trio asina aki y semper esey a keda den mi mente, bo sa, un dia mi mester bin bek cune pasobra e ta algo cu Pasobra ora bo tin un grupo grandi no ta tur ora e grupo tur e hendenan ta fit den tur kaminda i ku un trio bo por sinta kualkier kaminda den un skina i trese alegria den e esnan presente. Ey, sigur sigur. E meskos bo ta tresiendo alegria nan serka nos akinan i tambe tur e turistanan ku ya kaba for di tempran ta purbando nan suerte ku diferente di mashinnan akinan na Stellaris Casino, pero sinembargo Di parti nos mainta y mi sigur mi kier a gradici bosnan tuma e tempo, mi sa cu bosnan tambe ta hendenan cu ta traha, boso pidi boso hefe trabou un dia liber? Si, claro, esey esey mester pa bo por presenta asina y ya nos ta haciele cu placer. Bo sa hopi biaha. Nos sa ku na Aruba ta difísil, bo no tin muchu músiko ku ta biba di hasi músika. Dus nan mester tin nan trabou i esei ta hasi tipo di manera entre otro e programa aki difísil pa bo ta haña músikonan bin presentá. Pero mi ta kere ku e amor pa e músika, amor pa nos kultura, amor pa e lokual nos hòbi, lokual ku nos ta hasi, mi ta kere nos ta hasi e sakrifisio pa por presentá tòg. Sigur, sigur. I di ki forma si tin un televidente bisa, bèrdat mi no tabata sa di di bo òf di e grupashon aki, kon nan por haña kontakto? Sí, semper nan por kontakt na shete 30, 12, 14, 730, 1214, i nan nan por manda un WhatsApp òf yama i nos lo duna nan informashon Con si nan ta desea pa nos presenta cualkier caminda. Y como ultimo pregunta prome cu nos bay cu e tremendo cancion cu nos ta preparando pa presenta, 297 Strings, nomber di unda con el a presenta? Si, 297 e tabata algun nomber cu nos a presenta y nos a scoge cua ta esun cu nos ta kere ta mas miho. E 297 ta e code di Aruba. Y pa nos no a yam'é Aruba Strings, nos a bisa 297 Strings. Y pakico na ingles? Pasobra e concepto ta pa mas tanto nos presenta na hotelnan, restaurantnan y turista por capta esey hopi mas lihé. Hopi great. Rubin, sin mucho mas, masha masha danki na hunto cu bo coleganan. Nos ta bay cu e siguiente cancion cu presenta pa 297 Strings. Scuch'é a traves di Nos Mainta Teleequipa bo Moliendo Café. Wow, Moliendo Café, ke dushi musica, manera cu bo mes por a scucha, atenan aki nos ta akinan bibo y directo for di Stellares Casino. Sin mucho mas, nos ta bay continua cu nos siguiente segmento cu nos tin especialmente pa bo, hunto cu nos amigo Jeffrey, nos ta bay den cushina! Bum bum bum! Ey, awe mi tin un kodush pa boso, un koko m'a inventá m'a yam'é Tres Mosketeros. Tres Mosketeros. Mi tin mi bacon ta hasiendo kaba, mi tin mi mi batata ku a kabi herbe, ke men laga shownan, laga nos kuminsá kuné. Ya bo na kas, esaki ta un kos pa bo traha den purá asina kende masha leuk mes. Mi sa, mi sa Shomar ta bay gusta e koke. Alright. Ok. Nos ta kohe nos batatanan. Nos ta pone nan. By the way, e, um, e receta ta tres batata, uh, herbi machiká. Sei bo ta ma, machiká nan, machiká, machiká, machiká. Bo ta pone, pone, wanneer bo kabi machiké, bo ta tira maizena. Tres cuchara di maizena aden, un cup di chop di ham, tres bacon, nos ta corta nan chikit chikit chikito, asina tambe pa bo mesa pa e smak no, oregano, garlic powder, mezcla e mansa, bira nan asina guinana, anto despues nos ta hasa nan, hasa nan stali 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 batata, anto nos ta combine Pa bo depe den dje den un blue cheese sauce. Masha masha dushi mes, masha dushi mes. Ok, nos tin esaki, nos ta tira nos garlic, nos oregano, boom. Facil asina ki nan, anto nos ta kumsa biri. Nos ta tira tres cup di maizena, een, twee, drie, Kuku. Nos ta draai asina. Nos ta kohe nos nos ham. Juist. Asina ki nan nan nechi. Wak kon fácil den un rato bo ta hasi. Bo ta traha un mansa masha leuk mes. Ok. Porque mansa asina leu. Bo ta kohe bo bo bekernan, bo bekernan. Kòrda bon, esaki nos no mester kambia hanskun, pasobra e hanskun ki mes nos ta bai sigui usa. Ya, nos ta kohe nos beken, chòpi chikí. Nada mas dushi ke koke so. Sabroso. Wat leuk. Ey, mi kier a manda saludo pa tur e hendenan ku ta wak nos mainta i a puntra pe ke a pasa ku Jeff? No, Jeffy ta ei, Jeffy ta ei, no wòri bo. Ok, nos ta kohe esaki nos tira dje, boom, boom, asina kinan, anto nos ta bai manse, manse, asina aki, wak kon fásil den un rato bo ta traha algu leuk. Algo sabroso. Mi mes tin gana di come ayi. Mi mes ta pura. Ok. Nos ta saké, nos ta pone riba e cutting board. Asina aki nan. Juist. Netjes. Aki, awor ke ya la kusa bira manera un mansa kaba, wak. Esei ta e e maizena ta yuda hopi. Ok, ya la cosa bira manera un mansa. Nos ta klape. Isa, e ta zona konosí, no? Sí. Sí. Klape asina aki nan. Asina. Leuk. Alright. Ta kohe bo plancha ki banda nan. Pone plancha sende, laga e kenta, anto nos ta bay fraye. Si, manera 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 bo skucha, nos ta bay fraye den un rato asina aki nan. Wak, anto mientras ku esaki ta, nos ta kabi hasi bunita, bo sa, make-up, no? Drecha su su style. Asina aki nan. Juist. Kita nos hanskun. Kita esei akinan. Nos ta kohe un otro hanskun. So awor nos ta bai traha netjes. Alright. Wak den un rato di menos di sinku minüt bo tini bo tin tur kos kla. Bo ta komiendo i wak bo novela. Komo ta koña mele? Koña mi novela? Ah, ah, of bo ta wak bo Netflix eh. Ok. Nos ta kòrta esakinan. Wak. Nos ta kòrta nan asina akinan. Juist. Oké. Netjes. Oké. Nos ta bira asina aki. Nos tin uno, dos, tres, Hesus. Ta net pa henter famia come yu. Nos a chai nos azeta. Azeta falta un tiki mas pa kenta. By the way, mi kier a saluda tur hende cu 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 ta mirando e Nos Mainta. Mesa e programa di mainta, no? Pasobra Ivan tampoco ta haci wega, no? Ivan ta un guy serio cu no ta haci wega. Ok. Alright. Nos ta coge nos prome, anto nos ta cuminsa hasa nan. Juist. Netjes. Netjes asina. A kon fácil den un rato. Gewoon pensa un tiki y bo ta haciendo algo leuk pa abo y bo famia come. Ok. Juist. Ok. Nos ta laga esaki hasa. Nos ta pone esaki un banda. Nos ta kohe nos tayo. Nos ta limpia nos mesa. Sí, mane bo ta, mane bo ta bisando. Nos ta casi kla caba, sí. Asina mes. Ok. Nos ta pone asina. Nos ta kohe nos blue cheese. Nos ta kohe nos blue cheese asina kinan. Bashe den dje. Alright. Wak kon bunita e ta hasando e nanan i netjes. Bunita i netjes. Ok. Bonito. Ok. So nos ta kohe. Ai, lo sali tutu. Juist. Kon fácil den un rato bo tin un delicious thing to to eat pa come. Nan ta bisa eat of come? No, eat, eten no. Esei ta na esei ta na Nederlands. A come, ah si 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 si. Ay Dios. Esaki ki dia ta un harimento tin. Alright, esaki ta hasando. Nos ta kla kuné. Ok. Crispy. Ey, bos ta kere ta wega, no? No, no, no ta wega. Crispy netjes. Netjes asina, no. Wak den un rato. Juist. Ok. Esta koe nos limpia nos tayo. Pone nos saus. Y boom, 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 shona. Wak aki. Wak aki, bo ta kere ta wega? No, no ta, no ta, no ta wega sho, wak, wak, wak. Leuk asina ki nanan. Anto, ta bon, ta bon, mi ta kohe un pita pa purb'é pa boso wak. Wak, crispy, crispy, wak. Mmm. Sho, te despues. Chau, chau, chau. Ami ta bay sigui come. Ami ta bay sigui come. Ami sa di boso. Dushi. Bum, bum, bum. Te despues. Danki Jeffrey pa otro dushi plato den cushina. Pa nos un placer di ta akinan bibo y directo for di Stellares Casino. Join nos pasobra nos ta contento di por haci esaki pa bo. Na tur nos amanan di cas cu tambe semper ta pendiente. Ey by the way laga mi manda un saludo na tur esan cu ta sufriendo di un kibrante di salud den hospital of na cas. Tene fe, bo mesa fuerte. Y positivo, pone e mente positivo, sinti bo bon, sinti bo dushi manera tur dia y mi ta sigur e recuperacion aki ta yega hopi mas lihe cu bo ta kere. Den nomber di e Señor. Masha masha danki na cada un di bosnan cu ta acompañando nos manera semper y nos grandinan cu ta den casnan di nos grandinan tambe. Un saludo pa boso, pa nos ta un placer di por haci esaki pa boso, pa asina ki entretene bosnan cu e dushi bon ambiente cu nos tin awe. Anto djabièrnè nos ta purba haci el diferente. Y awe nos tin entertainment, pa asina ki entretene bo cu 297 Strings y tambe otro gruponan shownan cu ta hunto cu nos, pa asina ki nos presenta bo otro programa. Keda pendiente, djaluna awo cu Dios ke, pa nuebe or di anochi, Nos tin nos un documentario sumamente interesante, Casnan Floria. Bo ta bay tende mas di dje mas lat den e programa. Sin mucho mas, nos ta bay pa nos matanan. Hallo, bon dia. Bon bini na un otro edicion di Nos Matanan. Mi nomber ta Rakim Samuel, un specialista riba Syntropic Agroforestry. Unda aki na Aruba nos ta enfoca pa crea mas food forest cu ta posibel pa asina mehora nos food security. Y awe mi kier a papia un tiki di ora di cuminsa cu un hardin asina ta kico ta e conan cu nos ta tene den consideracion. Pa prome tin un dicho ta bisa feed your soil and your soil will feed your plants. Anto como cu nos ta imita loke ta pasa den naturalesa nos ta usa hopi material organico pa asina stimula e tera pa e hasi ku e tera ta un bon fundeshi pa asina e matanan por krese. Dus ora di kuminsá ku un hardin e promé kos ku nos ta traha riba dje ta e suelo. So aki na Aruba tin hopi lugá ku e suela ta seko òf e ta e ta pober pa un modo di bisa i loke nos ta enfoká pa hasi ta nos ta kuminsá habri e tera anto den e tera nos ta hinka palo, nos ta hinka mes di kabai, buriko, galiña etc. Blachi seko, taki seko, nos ta pone mushroom compost, nos ta pone shinishi di karbon. Paso tur esakinan ta elementonan ku bo ta haña den un ekosistema. Paso ban bisa ku durante aña por ta tin algun desaster natural a pasa, sea horkan, un mata kai òf forest fire. Pues tur esa tur e materialnan aki bo ta haña den un un ekosistema. Anto ta e mesun kos, e mesun elementonan aki, e materianan aki nos tin kere bèk den tera pa asina enrich e tera, pa asina sigurá ku e matanan tin un un bon fundeshi pa pa krese aden. nos ta bek akinan for di Stellares Casino Shonan ku awe por sierto ta bai anunsia asina hopi kampaña kon abo tambe por bira miembro. Saka benefisio di bo karchi komo miembro ante no ta kosta nada. Djis un smile na e VIP Club bo ta yega ku bo ID, un di bo IDnan válido, outomátikamente bo ta bira member. Anto kuminsá probechá di tur e benefisionan. Chazira ta huntu ku nos ku dos kabayero inkorporá pa bin presentá vários notisianan super bon pa e klientela i si bo no ta kliente bira awo, pero super bon mes pa e klientela di Stellaris Casino. Bon dia Xiomara Combay, bo mes sa nos a habri djabièrnè ku yenti ambiente den un vibra kultural i esaki ta lokual ku Ofo a menshoná trempan. Ami ta kinana pa mi elaborá i rekordá nos klientenan mas parti ariba e tier playersnan ku nos ta den e periodo nobo di kualifiká, dus ku nos ta kuminsando den luna di sèptèmber, òktober, novèmber. Tur esnan ku ta un miembro di Stellaris Casino i ta un tier nan sa kaba kiko esaki ta. Pero mi ta kinan pa rekordá tur hende ku esaki ta e periodo ku nan ta bai ta akumulando punto i kualifikando pa e famoso basket event fin di aña. I mi tin mi ta kinan pa bisa tambe ku e basket e aña aki ta esun di mas mihor prepará. Tur kos ya ta aprobá. E úniko kos ku falta ta abo na kas. Si bo tabata miembro, bo ta miembro òf bo no ta miembro ainda, probechá pasobra ku e periodo a kuminsá un di sèptèmber i e ta terminá 30 di novèmber. Pa abo tin e oportunidat pa kumulá bo puntonan, pa asina bo tambe por ta un di e felis tier playersnan ku ta bai kas ku un di e mihó tier basketnan òf Christmas basket ku Stellaris Casino na Aruba Marriott so por bai duna bo. I ta esun ku nan nan so ta hasié pa hopi aña na Aruba i kada aña e basketnan aki ta mas i mas i mas grandi. Ora ku bo wak e evento aki den ballroom anto esnan ku ta bin busk'é kon nan no por ni karga e basket shownan Cu tur locual cu bo ta haya den dje ta algo grandi. Ta Stellaris so ta haci esaki na Aruba y e ta facil con pa abo tambe haya bo basket, depende atrobe con hopi bo ta bini, bo ta hunga tur e tres luna aki, bo ta bin disfruta pasobra apart di esey bo por gana hopi premio. Bo ta un ganador una bes bo drenta kinan caba. Anto e evento mes tambe pa fin di aña cu bo ta busca bo basket ta yena cu ambiente, cu musica, cu snacks. Mira, shownan ta ko grandi e cos ki ta Jazira. Asina mes, y mientras cu nos ta yega e e fecha cu ta 23 di december caminda cu nos ta bay ta reparti e basketnan, nos ta bay tin campañanan tambe cu e cliente ta ricibi premionan grandi. Sin lubida nos tier playersnan cu ta den e periodo actual, nos ta bay celebra e tier event nobo, esaki ta sosode 24, 25, 26 di september. Pues si bo ta un tier tier member actualmente corda cu e evento ta tuma lugar 24, 25 y 26. E invitacionnan ta sali pronto, manera bo sa e ultimo evento cu nos tabata tin tabata uno tremendo y locual cu nos tin prepara awor akinan tambe ta bay ta algo unico, un experiencia ganador, mi por confirma esey. Y tambe mi ta kinana pa recorda tur hende cu corda cu tur diadomingo nos tin e deal de cash y e diadomingo cu ta bin akinanan ta nos ta cuminsa yega na e parti caminda cu e pago total cu nos te cu awor akinan a duna den e promocion di deal de cash ta yegando mei miyon. Y debi cu esaki ta yegando mei miyon nos ta bay tin un promocion special, nos ta kere, nos ta premirando cu esey ta bay ta sosodiendo e siman. Otro siman, no e djadumingo aki, pero e otro siman, pa tur esnan ku ta konosí ku e promoshon di Deal the Cash, pa probechá akumulá bo punto, haya bo teket, pasobra lokual ku ta bai sosodé momento ku nos yega e milestone einanan di mei miyon, ta bai ta algu grandi ku ta bai ta sosodé aki riba e djadumingo ei. Dus nos ta premirá ku esaki ta bai pasa otro siman i tambe nos ta bai tin un selebrashon masha grandi mes. Manera nos a bisa ta hopi informacion nos tin, nos ta recorda tur hende un biaha mas ariba e parti di Stellaris Casino hunto cu Bingo Aruba pa cu e celebracion di e weekend aki cultural. Bo mesa nos no por keda afo. Den yen di ambiente tur esnan para banda di caminda ta bay ta ricibi nan QR code den un coupon cu nan ta bay ricibi pa nan registra y haya nan Bingo Digital. Den e Bingo Digital nos tin algo extra cu nos ta bay pone, pues e anochi cu ta bay tin e Bingo Digital. Nos lo bai ta sacando un link pa tur esnan cu no ta miembro di Bonvoy ainda, nos tin nek akinan cu ta bai splica kico ta Bonvoy, ta bai duna bo un miembresia y y tratonan exclusivo solamente si bo ta un miembro di Bonvoy di Aruba Marriott. Pero. Nos ta hacié mas special. Dus durante cu bo ta hungando e bingo digital, of obviamente ta esnan esun cu ta canta e bingo, ta bay anuncia un link cu ta bay sali y aki tur esnan cu e momento ey probecha di bira un miembro di Bonvoy lo bay ta participando pa placa cash cu Stellaris Casino. Pero bo mester bira miembro momento eynanan, dus bo ta bay tin oportunidad pa haci esaki e djaweps of E djadomingo ku nan tin e bingo grandi di Bingo Aruba kaminda ku Ofo lo bai elaborá mas riba e bingo grandi einan. I nos tin nek, pasobra awor akinan tur hende ta puntrando pero kiko ta Bonvoy. Dus nos ta bai tin nek awor akinan ku ta bai splika kiko bo benefisionan ta momento ku bo bira miembro di Bonvoy. Sigur sigur, felis mainta, kontento di tende tanto kos bon di Stellaris Casino Marriott, kaminda ku bosonan asta ta ofresé ora e posibilidat di gana Placa cash pero di tur e beneficionan tambe cu bo ta haya una vez bo bira miembro. Corecto, dus bon dia tur hende. Well, manera nan a splica, Marriott Bonvoy ta e membresia di di Marriott Global, si ta Bonvoy bo tin e chance di acumula punto cu cada estadia. Mas anochi bo keda, mas chance bo tin di increase bo status pa aña, so e ta core pa aña. So, si bo keda dies anochi, bo ta kualifiká kaba pa ta un Silver Elite member, ku kaba ta e di dos tier. Miéntras mas anochi bo keda, mas chèns bo tin di increase bo status pa Gold Elite, Platinum Elite, Titanium i Ambassador, kual ta esun di mas altu. Ku kada estadia bo ta akumulá punto tambe. E puntonan aki bo por despues redeem nan pa sea kuminda na algun di e propiedatnan òf mas tantu pa loke guestnan ta us'é ta pa anochinan na otro propiedat. Por ehèmpel, un total di punto por por ta un 10.000, 15.000 punto na Merka na un Fairfield Inn bo por keda un anochi usando bo puntonan por ehèmpel. Des mas punto bo akumulá, mas chèns bo tin di práktikamente biaha pa ku vakansi ku ku puntonan. I bo ta usa e ora bo puntonan ku ta yuda bo ora una bes bo bai ku vakansi den eksterior. I e ta eksterior, e no ta pa Aruba so, e ta ful rònt di mundu. Ke men si bo bai Dubai, Colombia, Venezuela, Brazil i bo pone bo number di membresia den bo reservashon, bo ta akumulá punto pa bo por haye i us'é den futuro na otro propiedat di Marriott tambe. I vooral den e bingo di djaweps bo ta haña un link, bo por bira member. Una bes ku bo bira member ya bo ta kuminsá probechá manera mi ta bisa di tur e benefisionan ku bo ta haya tambe. Korekto, si. Otro benefisio tambe lo ta ku bo ta haya tarifa di miembro tambe. So, kompará ku otro persona ku no ta member, si bo ta miembro bo ta haya e member rate ku ta hopi mas barata kompará ku e rate normal i esei ta konta pa Fur rond di mundo tambe, no ta importa e hotel cu bo keda. Tambe bo tin e opcion di tin e app, nos tin e Bonvoy app cu via app bo por basicamente chat cu e hotel prome cu bo yega. Nan por tin bo preference tambe, so si bo gusta feather pillows instead of foam pillows, tur esey nan por wak via app, anto prepara bo yegada, tur e conan. Bo pidi late checkout dependiendo bo status, so eynan bo ta wak mas anochi bo keda na Marriott, mas mas alto bo status, mas beneficio bo ta haya tambe. Tin por ehempel e Concierge Lounge cu ta e lounge pa e elite members nan bay riba Platinum Elite cu ta haya breakfast por nada tambe si bo yega e status ey. Dus atrobe tin hopi beneficio una bes bo join e famia di Marriott y esey ta djis un par di nan. Nee, ke ta kos ki ta amazing ku bosonan ta hasi posibel ke men riba dje. Bo ta bira un member tambe, haya prijsnan sumamente atractivo aki local internacional ora cu bo bira member. Y djaweps una bes bo bay hunga bo bingo, bo ta bay haya e link. Bay riba dje bira member pasobra bo ta probecha shona acumula punto, despues bo ta keda aki den no, ah con por laga, bo ta keda aki nan na Marriott disfruta di tur e facilidad, e comodidad, e cumindanan suculento cu tin tur e restaurant, sin lubida cu ora bo bin hunga bo ta un ganador. Bo ta un ganador. Anto ofo, nos ta mester pa ofo danki Nick, ofo e e parti cultural e weekend akinan, nos ke bole recorda tur hende con importante e ta pa bo haya atrobe bo karchi e den bo tin e QR code, bo ta bay ta participando den un bingo cu tin hopi sorpresa. Exacto, tur esaki den celebracion cu ya caba nos ta na caminda pa celebra nos di 30 aña, no? Nos ta celebrando 30 aña y tur esaki no ta den e celebracion caminda cu nos ta bay ta dunando bek na pueblo bisando danki pa tur locual cu nos a pasa den durante e 30 añanan aki di existencia. Kico ta bay pasa tambe over di e QR code? Bo ta bai, nos ta bai tan tin e link tambe, manera Jazira kabi bisa i tambe Neka kabi bisa, e link pa bo bira e miembro di Bonvoy, pasobra no ta solamente bo tin ku keda aki na Aruba na Marriott, pero si bo tin vakansianan planeá, anto e ora bo ta miembro i lokual ku Neka kabi splika, el a mihorianan a a kapte di bia ku bo ta haya ratenan speshal pa ora bo keda na kalke un Marriott unda ku bo bai rònt di mundu i Marriott ta tur parti di mundu, anto bo ta yele na un rate mihó ku kalke otro hende ku no ta. Breakfast tur e koni ku ta inkluí hopi bes. Eksaktamente. Oh, mi imaginá bo, bo ta spar plaka yu. I tur esaki ta djis pa bo bira miembro ku no ta kosta bo absolutamente nada tampoko. Dus durante e selebrashon di kultural kaminda ku nos hendenan integrantenan si di brindis ta bai duna bo bo ticket ora bo ta hungando e bingo ku nos, nos ta bai pone un link pa asina tambe abo por bai den e link aki anto asina tambe registra i bira miembro di di Bonvoy. Nos ta bai e ta bai ta simpel wak nos ta hasiel lo mas simpel pa bo e ta bira un link no manera nos bisa rato pasa nos sa ku tin nos tin hopi di nos hende grandinan ku ta por ta un tiki miedo di teknologia no preokupa e ta masha fasil mes nos ta bai ta splikando bo stap pa stap kon pa bo bira miembro di di Bonvoy tambe dus nos ta bai tin asina tantu ya bo kaba bo sa kuanto kampaña nos tin den un solo temporada pa duna nos hendenan e miho. I e ganador di e link, plaka cash. Kiko mas bo ke? Mi ke menshona ta na Marriott Stellaris Casino bo ta. Bo no ta miembro ainda? Yega akinan, nos ta warda bo, manera bo wak, e guysnan amabel, super nice ta wara bo, bin ku un ID valido and that's it. Bo ta probecha, bo ta bira member tambe di Bonvoy. By the way, una bes bo ta member, bo ta keda haya tur e nieuwsnan tambe di nan, tur e specialsnan ku nan tin ku nan ta ofrece bo pa bo keda den hotel of bo breakfast. Nan tin hopi special. Una bes bo bira member, nan ta manda bo tur e specialnan ku bo tin pasobra bo ta miembro i abo komo miembro por probecha di nan tambe. Exactamente. Dus ora nos manda e link, haciel. Bai riba e link, aplica pa Bonvoy. Pakiko? Pasobra nos ta bai tin premio tambe pa tur esunnan ku a bira miembro ta bai partisipá pa tin e chèns di gana un tremendo pero tremendo premio tambe di Marriott. Dus nos no ke bisa kuantu e ta awor akinan pero nos sa ku ora nos bis'é nan ta kore bai na e link di bia. Ami tin e link kaba shonnan, ami ta member kaba. Di so bisa nan kuantu benefisio ami ta disfrutá di dje ke wen. Si abo no tine, bo ta perdiendo. Bo mester bira member una vez bo haya link akinan. Ofo, Jazzy, danki, Nick, hopi danki. Pasobra e casino akinan ta e unico na Aruba, bai wak, e unico cu ta ofrece asina hopi premio, beneficio y atrobe ta yuda bo ta un ganador. Si bo no a sinti e sensacion, kinan bo mester ta. Aki rato ora nos ta bek for di Stellaris Casino na Marriott, nos tin mucho mas pa bo. Busca bo Banco di Caribe tin account. Pone bo placa move cu bo tin account. Cu mi Banco di Caribe tin account. Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe tin account. Bo placa, bo libertad. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Do you also find putting on shoes awkward? Do it like me. Put them on easily without using your hands. It's like an invisible shoehorn helping you step right into the shoe. You don't even have to bend down. Just slide your foot in and you're done. Try it. Skechers Slip. Hands free. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Y nos ta back, contento di tin bo hunto cu nos aki ta bibo y directo for di Stellaris Casino, aki nan na Marriott. Bani mi, keto bay mi tin 297 Strings, pero ta importante pa nos haña sa un tiki ken ta 297 Strings. Nos tin Rubin Ponson cu ta riba su mandolin, pero tin dos otro cabayero. Sí, en berdad nos tin e tres instrumentonan di cuerda y un di nan ta Nos tin Jeremy Dijkhoff ku ta ariba e kuarta. E kuarta ta esun ku ta yena e músika i tambe alabes traha e ritmo di e músika. I banda di dje nos tin e bahista, esei ta e peso di e kantika i esei ta Ivan Cruz. Tocayo! Sí, sí, sí. Maga, awor e ta Ivan, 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 tur Ivan ta kontestá. Tur Ivan, anto awor mi di oke, ban ban resolvé esaki. Un ta Ivan i e otro ta Ivancha. Awor mi a tende, no, no usa Ivancha muchu pasobra esei ta hopi tempu pasá. Awor mi di oke, ban laga asina. Esei ta bèrdat. Ivancha ta esun hendenan ku yama mi awendia Ivancha pasobra nan konosé mi shen aña pasá. Hopi tempu. E generashon nobo, hendenan ku bo ta konosé nobo, bo ta gewoon djes Ivan. Pero great. Ya bo ta un di nan di shen aña pasá. Mihó mi yama bo Ivan e ora, pa no ripará. Sin mucho mas, nos ta bai ku otro kanshon di di 297 Strings. Un di e tremendo kanshonnan, mi ta kòrda Luis Miguel ta un di nan riba un album ku el a produsí, un album ku a pone hopi di e kanshonnan aki bira famoso. I un di su éksitonan riba e álbum tabata e kanshon ku nan ta bai interpretá awor aki, La Bikina. Tremendo, tremendo, tremendo. Un cancion manera cu nan ta tocando bo ta bo ta tende ainda e bos di Luis Miguel y e coristanan ta bisa la bi no miho mi no stop miho mi stop. Hopi bunita, hopi bunita presentacion. Awor aki bo ta haña cla un demostracion cu 297 Strings stay pa asina aki deleita tur genero di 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 audiencia. Manera ku nos a kombersá un rato pasá, nan ta disponibel pa asina ki bo por yama nan pa nan kla bin duna un presentashon suave i tur hende por kombersá masha masha dushi mes. Esei ta importante. Nos ta bai den un break i aki rato nos ta bèk pasobra nos tin mucho mas pa konta bo. Do you also find putting on shoes awkward? Do it like me. Put them on easily without using your hands. It's like an invisible shoehorn helping you step right into the shoe. You don't even have to bend down. Just slide your foot in and you're done. Try it. Skechers Slip. Hands free. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Standby, clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. I nos ta bek akinan for di Stellaris Casino na Merlin. No lubida ku nos ta warda bo. Nos ta bai introdusí mas aki rato tambe. Bo ta bai wak, nos ta bai tira un bista e mashina nobo ku t'ei akinan na Stellaris Casino. Huntu ku mi bo ta wak dos kolega, ta pasobra nan dos a traha algu fasinante. Ivan i Giovanni Muller ta huntu ku nos, pasobra tantu Ivan komo Giovanni ta den un fusion di trabou di un produkshon nobo nobo Ivan ku por sierto awe boso ta lansa korekto? No, djaluna. Djaluna boso ta lans'é? Djaluna. Wow! Konta mi un poko so, nos tur ta ansioso pa sa kiko boso dos ta traha. Bèrdat Xiomara biaha aki mi ta na e otro banda di e liña di e entrevistado, kontento ku bo ta invitá nos den e programa. Asina aki ku djaluna awor pa anochi nuebor tin lansamento premier di un produkshon ku ta un soño, ta un soño masha bunita mes ku tin un trayektoria di dos aña mas o menos in the making, den proseso, pa asina aki nos por a realisa esaki, kual a hiba e titulo Kasnan Floriá. Kasnan Floriá ta un. Un tradishon di nos dushi isla Aruba despues di hopi investigashon ku a keda hasi pa ku e proyekto aki, nos ta bai sera konosí un poko mas profundo den kreashon di esaki i e idea ta pa nunka esakinan bai pèrdí for di nos historia. I awendia nos ta hinka esaki den den video ku ku asin'aki kombersando ku hopi Desendientenan di famianan ku a krea e produkshon aki. P'esei mi tin akinan mi kompadre Giovanni Muller tambe huntu ku mi, pasobra huntu nos a bini na realisá un bunita produkshon asina. Xiomara. Giovanni, felis mainta, danki pa kompañá nos i un otro produkshon ku djaluna ta bai den aire nobo ku tambe bo ta parti di e produkshon akinan. Sí, bo sa e motivashon tras di kosnan aki ta ku nos ta sinti ku tin un defisit históriko. Den e sentido ku tin nos mayornan i hopi di nos mes no a haña Aruba komo parti di historia ni komo materia na skol. Anto tin yen kos ku nos no sa. Den e programa ku nos ta produsí den nos bario, Pa dos aña kaba nos ta nos ta den sierto forma kumpliendo ku yenamentu di e bashí históriko ei. E programa aki ta un elemento partikular den e tras di e motivashon. Ta bin resultá atraves di loke nos a investigá i hasi ku e tipo di arkitektura aki, wowo será, ta úniko di Aruba. No ta un kos ku bo ta haña na Kòrsou, no ta un kos ku bo ta haña na Boneiru i aunke e desaroyo di arkitektura ke a kuminsá tempu ku ainda Aruba tabata parti di Antia, bo no ta haña nan ni isla riba tampoko, ni Hulanda ni Merka. Aunke Merka tin kasnan ku loke nan loke nan ta yama hex symbols, símbolonan ku parse loke nos ta mira aki na Aruba, e ta un herensia tangibel úniko i nos ta kere ku e kos aki ta algu ku mester apresiá. Mi ta bisa tangibel, pero tin aspektonan intangibel tambe, pasobra superstishon, ki dikon e figura parse di indjan, tur e kosnan, e storianan tras di e figuranan aki ta loke nos ta eksplorá, kiko ta mito, kiko ta bèrdat den e dokumentario aki. Eksakto. Fantástiko. I kuantu e durashon di e dokumentario ta? E ta un dokumentario ku tin aproksimadamente un ora. Entonces pa televishon bo por bisa un ora, pero den grabashon ta 58 minüt. I bo mes sa, pa bo yega na 58 minüt bo tin mil ora di produkshon pa bo yega na saka e the best of the best di tur bo shots. Pero e ta sumamente bunito. Nos por bai e ora apresiá no solamente e parti históriko, manera bo a menshoná, e parti di arkitektura, pero tambe kendenan kisas a biba den e kas akinana. Un tiki di e famianan tambe? Nos tin en todo caso famianan. Bo ta imagina bo cu e cos aki cuminsa siglo diesocho mas o menos. Anto e e tin descendientenan di esnan cu a cuminsa cu e con bo ta bisa cu e arte aki. Pasobra nos ta yama nan metslanan decorativo, metslanan fini, hopi creativo, un elemento mas importante na Aruba. Anto nos, naturalmente nos no tin e e proménan, pero si famianan Ku ta no ta bibando den e tipo di kasnan aki. Aunke nos tin un mes lag, nos a haña un si ku ta ku ta biba ku a traha su mes un diseñonan. Pero e punto ta e ora ei si ku e ta importante pa konosé ken a bin kuné, kon el a desaroyá, e kon hendenan a tuma, famianan den sierto barionan a tuma e arkitektura aki over pas'é pa famianan. E ta un timeline hopi interesante. Ma e material tambe nos ta hisa, pasobra e tempo ei bo sa ku no tin kon pa bo yega por ehèmpel un hardware store anto mi tin kumpra e material ei. Ke hasi e materialnan ta algo úniko ku hende ke sa ei ta kon nan a hasi trahe ku ki material. Exacto, ta splika den kon nan a hasi el, tin ta bisa ku ta formoleta, no, nan tin un kreashon úniko. Si bini di parti formoleta ya ta e Generashon ku a sigui hopi mas despues. Si bo mira bon riba e kasnan mas original, no magina bo nos a bin diskubrí e kas mas bieu konstruí aki na Aruba. E aña e te ta pará riba pia, tin famia ta biba den dje, aña diesocho nobenta i sinku. I e t'ei masha bunita mes den den e produkshon aki òf e kas aki ta kuidá. I bo por mira esaki den e diseñonan aki tambe. E ta algo ku ta difísil pa splika den palabra e resultado despues di tur esaki. Imagina bo, nos tin 60 figura, nos ta purba atraves di seis protagonista pa splika diferente elemento di e, di laga nos bisa di e kasnan Floria, nan arkitektura, nan origen eventualmente arkeológiko, e trahamentu dje kasnan. E aspecto, como ta yama e cos aki, di monumental y naturalmente famia di, nos tin e famia di esun cu a bin cu e, a cuminsa cu e idea, nos tin un famia bibo di dje. Con el a haña, con el a bin na Y e ta great pasobra hopi bes tambe e casnan ki no ta zomaar ta yega haña pida tereno trahe. Ta wak hopi aspecto prome cu traha e cas, no. Un di e aspectonan bisa cu hopi famia of hopi temponan aya nan ta traha e cas ta e biento. Kon e biento ta bai sirkulá den e kas? Tur esakinan ta wòrdu ta ta kosnan ku kisas awendia bo ta yega hei un pita tereno pa entra e kas. Pero ántes ta hopi kos manera Giovanni a menshoná asta mitosnan tin tras di dje ku bo ta tene kuenta kuné i e konan aki ta historianan oral ku nos no por laga nan bai pèrdí. I danki pa boso dos hasi e e trabou akinan pasobra e ta unu grandi pa Aruba, pa nos historia, aportando na nos konosementu. Sí, sin kabe duda. Den e minüt aki ku nos tin, nos kere invitá bo. Ku mil amor nos hasi esaki, nos ta trahe manera ku e programa den nos bario tambe ta asina edukativo i esaki ta un elemento mas riba nos historia. Bo ta invitá djaluna awo pa nuebe or di anochi ora ku e estreno tuma lugar di e bunita produkshon aki Kasnan Floria. Hopi hopi pabien na ambos. Despues e lo ta riba YouTube tambe? Sí, nos ta bai, nos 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 ta nos ta bisa ke compadre esun ku ta produci e producto e ta bay pidi pa nos ripitié y nos bay ripitié cu subtitles anto despues lo pone riba YouTube tambe lo pone riba social media. Esey ta bay bira cu nos e pone subtitles nan abou na ingles e ta haci mucho mas facil pa asina ki e turista of e hendenan exterior cu no ta comprende papiamento por sigui e storia aki. Hopi hopi danki na ambos y pabien un biaha mas ki bunita produccion aki nana. Pa ora ki eshonan nos tini mas di locual cu ta e djabièrna kinan di ambiente na Stellaris Casino, djabièrna di artistanan, di bandanan, di tipiconan, pero nos ta bay di biaha pa nos VIP starsnan cu ta briyando awe djabièrna. Adelante! Nos a bibi directo for di Stellares Casino, caminda cu nos tin mustra bo mashinnan nobo nobo, saca for di pakete, for di plastic nobo nobo shownan, cu ta un furor. E ta un furor pasobra esaki ta un season special, caminda over ta conta nos di deporte, caminda cu hopi hende ta siguidor di cierto weganan. Anto, Stellaris Casino ta e úniko kasino, skucha mi bon, e úniko kasino ku a bin ku e weganan aki, ku e mashinnan aki. Awe nos ta estrené, speshalmente wikènt akinan ku bo por bini purba e suerte akinan, tur hende ta un ganadó, tur hende. Anto Ofo ta konta nos di e mashinnan ki nobo nobo ku a kaba yega. Tur kos ta on point, ya ku ayera NFL su temporada nobo a kuminsá. Ayera, por sierto, pa tur esunnan ku ta sigui NFL, bo ta haya bo ku un Philadelphia Eagles a gana Dallas Cowboys, si mi ta erá ta bintikuatro dies, sorry, bintikuatro binti, pero nos ta bai ta inaugurando tambe tur e full e bank aki ku ta, sorry, mashinnan di NFL. Bo ta kies bo team preferi, bo ta bo ta hunga, esaki ta lo mas nobo ku tin awor aki na riba isla, kaminda ku ya kaba nos tin esakinan aki na Stellares Casino. Mashinnan ku nan porsentahe pa paga ta halto, ke men di nos sa ku esaki ta bai ta un un bank ku e mashinnan aki ta bai ta hopi bon okupá pasobra nan tin e ultimo teknologia tambe danki na Aristocrat. I esaki ta e parti bon di dje, bo ta wak ariba Wak e progressivenan. Una bes ku bo ta hunga e machine aki, un di e progressivenan e por baha pa bo. Un di nan. Exactamente. Bo tin e grand ku ya kaba e ta na 10.000, riba 10.000 dòler. Bo tin e major ku ta na mil i piko dòler. Bo tin e maxi ku ta na sinku shen i piko dòler. E minor i mini asina, pasobra bo tin asina tantu opshon. I ya kaba awor ki nan promé ku nos a bai en bibo ku esaki, ya kaba e machine ta riba un bonus aki. E ta wardando pa bo. Ami tin ku bai primi. Anto kinan e ta bisa bo, no? Bo ke super ultra o bo ke super dobel? Ami ta gusta esei. Ban wak, no? Nos ta bai kinan? Anyway, esei mi ke. Ban! Asina ki e bonus ta kuminsá. E ta habri, anto wak kiko ta pasa una bes ku bo ta wak e bala ta pasa dor i dje. E ta, e ta, e ta, e base ta aumentando. Bo tin ku sigui primi, no? Bo ta bai den e bonus, korekto. Esaki ta de latest tur hende por bin try e ta full un skina kaminda ku abo por sinta kinan hunga wak manera e bai ta kolektando esaki ta loke bo tin kaba. Exactamente, ke men bo tin ku sigui pa bo wak kiko mas bo ta haya. Wow, anto bo wak kon e ta saliendo no, esakinan tur ta wak mi ta akumulando bastante ofo. Exactamente, bo ta den dje, ke men dal bai bo tin. E ta bisa, aha, wak mi. Aki nan ta bisa bo tin mas, bo tin tres pins left. Anto ariba bo ta wak ora bo kolekta e ta keda bai ariba. Exactamente, si. Wak e bala ta sigui draai, ke men e ta e ta multipliqueles, wak bon kon e ta aumentando e bonus, ke men mas mi yena e pantaya, mas miho e collect. Exactamente, ke men awor ki nan tin ainda lo ta na pa mas. Si, cada rato ku bo haya uno, dos, bo ta haya mas pen, juist. Mi tin ku haya mas, mane mi haya mas, bo ta wak e ta keda bai ariba, ke men bo tin mas chance di gane. Ban, yena, yena pantaya, yena! Ke men esaki wak, e ta e ta keda oumentá e suma. E ta keda oumentá e suma i awor ku bo tin un mas pa bai, e ora bo ta sigui un normal. Esaki ta e pauta. Ba kul, ba bolbe haya tres spin left. Ke men i nan e ta duna bo spinnan pa bo pa bo keda hunga praktikamente gratis. Sí, i kada bia ku bo haya un di e balanan yene, manera awor mi ta bole haya tres. Asina, asina ta keda bai. Dus ta teknologianan nobo, mashinnan tremendo. Esaki ta e ultimo modelo ku tin awor aki na na Las Vegas. Ta pa prome bia tin mashinnan ku ta pa tur e aficionadonan di NFL. Nos sa ku na Aruba e e e NFL si tin hopi, tin hopi. Nos ta mas ku e futbol krioyo, pero esaki ta un sport ku ta kresiendo inmensamente aki na Aruba i awor ke bo tin bon mashin tambe ku bo ta kis bo. Bo tin preferí i e ta kambi'é pa bo na. Anto imaginá bo riba dje bo tin e chèns di haya progressivnan ariba. Ke men esaki no ta tur, bo tin chèns di haya progressivnan ariba. Mi tin un spin mas, anto wak e ta bisa bo tambe manera ya mi a bai e next level kaba, ke men mas bo bai mi haya un mas e ta bole kuminsá bèk na tres, pero bo ta wak mi haya un mas. Sí, bai un mas, bai un mas. Einan bo ta keda haya. Asina bo, esaki ta lokual ku hendenan ta gusta. Ora nan ta haya free spins. Keme awor ki boso na wak e ta keda e ta bisa mi tin dos mas wak. Ke si mi keda haya o e pantaya, anto kinan esaki ta loke ya mi tin den ganá kaba. Ya bo tin 2400 kaba ganá, si. Esei ta e 24 dòler ku nos tin, ban wak, ban wak, ban wak. Mi tin un mas pa bai, pero e ta keda hisa lokual ku ya mi tin kaba. Ku ya bo tin kaba, eksaktamente. Ke mi kada pa biaha e bala pasa, bo ta wak ta mas ariba e ta bai. Oke, awo, ban p'e, un mas. Anto esaki ta the latest ku boso nan a kabia. Entonces awo e bonus a kaba, anto awo e ta bai e ta konta tur, si mi no ta ekiboká, wak ke keda hasi, ariba nan ta bai. Ariba nan ta bai ketu bai. Ke men awor ke nan ya kaba e bonus a terminá, bo bo por sigui, na mi wak? Si. Awor e ta konta nan. Awor e ta bai konta tur kos lokual ku bo a gana, wak e bon. Mira shonnan, kos a bira bon e weekend ki. Kartera ta yena di biaha kinan. Lag'e sigui subi, lag'e sigui subi bai. Anto esaki ta loke bo ta haña kinan. Ey, den un shot, den un rato. 42 cincuenta, shona. 42 dòler cincuenta, wak kon e mashin ta, wak kon leuk e ta, anto riba dje ku e chèns, si den e balanan e parese un di e progressive, bo tine, e ta di bo. Sí. Y y tur locual cu bo ta wak, tur e graphicsnan ta increibel con con cla, con biba ta. Bo ta sinti bo den e wega. Bo ta sinti bo den e stadion, corectamente. Y bo por bin akinan bira miembro, bo ta haya beneficio, aki rato nos si conta bo di e beneficionan tambe. E periodo nobo pa tir a habri e luna di september, e ta on caba, abo por yega akinana, No ta kosta bo nada nada pa bira un di nos miembronan, simplemente un ID válido i bo ta kuminsá di biaha akumulá akumulá punto ofo i bo ta un ganador kaba pasobra una bes bo akumulá punto kinana komo un miembro bo tin asina hopi benefisio. Exacto, esaki ta e momento oportuno pa bo bira miembro aki na Stellaris. Manera bo a kaba bisa Xiomara, ta solamente bo ID bo tin mester pa bo yega na VIP Club. Bo ta bo ta bisa nan bo ke bira miembro, pasobra awor ke ta e momento. Pakiko? Pasobra bo ta kuminsá akumulando bo puntonan i pa bo subi di tir i pa bo haya tur e benefisionan ku un tir ta duna bo. Ke men di tin asina tin stapnan tremendo kaminda ku tin e premionan ya bo sa, tantu premionan ta ta ta. Ta sin fin di premio cu nos ta duna bo aki na na Stelares. Nos ta bay un rato, nos tin un otro bank tambe. Pasobra e e tempo ta cortico. Nan a caba di duna mi seña cu e tempo ta cortico. Ban, nos ta bay un otro un otro bank nobo nobo esun aki. Un mas nobo ainda Shona, cu bosonan ta cla pa disfruta di dje y nos ke pa bosonan yega akinan manera mi a menciona, beneficio tras di beneficio. Esaki tambe ta un di de latestnan? Esaki si, esaki ta e Phoenix Link. Esaki ta e Phoenix Link kaminda ku ta nan ta nobo nobo e ta e mes un marka di di esunnan ku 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 a kaba nos a kaba di wak di NFL. Esaki tambe ta di e e brand Aristocrat kaminda ku mayoria di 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 hungadónan aktual ta gusta hunga e e e mashinnan aki. No solamente pasobra nan ta paga mas pero sino pa e e featuresnan ku e e weganan aki tin. Mira shona e progreso di esaki a laga mi babuca un rato. Wak, wak ya caba. Mas bo hisa e bet, logicamente e progreso ta cambia, mas halto ta bay. Y nan, nos a caba di habri nan. Nos a caba di habri nan, anto ya caba di 10,000 dollar, el a bay pa 10,097 dollar cu 65 cent. E ta bay masha hopi mes lihe ariba y abo tambe por bin Test di bo akinana ta hunga ku bo karchi akumulá punto esaki ta e temporada season nobo ke men automaticamente esaki ta bai konta pa e basket di fin di aña akumulá yega bo tier levelnan tin varios depende kon bon hungadó bo ta anto automaticamente bo tambe ta partisipá pa gana bo no gana bo ta haya bo basket nos ta bai nos tin purba esaki Jazzy a pone pa nos pa nos wak kon e ta bai wak. Ban p'e, abo sa mihó ku. Ok, nos ta bai p'e, ta pone na bèt kaba. Anto aki ta unda ku bo ta haya e progressivenan si e yega, si e yega, e dal den e bonus, e oinan bo ta gana e progressive. Ke nos ta un rato asina ki mustra bo kon e mashin ta ziet eruit. Wak tur e progressivenan ku ta ei outomaticamente, manera mi a menshoná, una bes bo bai ta oumentando e bèt, e progressive ta bira mas haltu. Ta keda bai. Wak, i nan ta keda subi, ta i ta tur ta e link na otro. Manera mi a bisa esaki a yama Phoenix Link. E ta e ta di e e tema asiátiko i bo tin diferente tema di dje. Anto asina ki bo ta wak kon ora e homber parece esey ta e wild ke men bo ta wak ku bo ta ganando. Nos ta bai, nos ta tira un wastes por haya e bonus. E bonus ta loke nos ta buscando, shona. Sta wak, e bonus ta den bingi nan, pasobra e bandera bo ta wak ta e bonus. Ke men esakinan tambe ta bonus. Bo haya seis di nan si mi no ta ekiboká, tambe ta habri un otro bonus. Ke men wak nos tin varios, no ta un so nos tin, nos tin varios, ta abo ta disidí kua bo ke hunga. Anto automaticamente bo ta participa tambe pa e progressive ta bon halto shonan. Ami ta bosonan yega akinan na Celares Casino, bo ta un ganador caba, anto bo tin chance di hiba boshi promio cas shonan, boshi promio, cartera ey di keda ey rand rand wak. Anto asina ki bo tin e otro tambe cu nos ta bay wak un rato asina aki, ke men abo ta kies cua di nan bo ke hunga. Bo tin Sensei Master, bo tin General Tso y bo tin Confucius Say. Dus y nan bo ta keda bai bo tin Queen Chiu caminda cu abo ta kies cua ta esun cu bo ta bo ta sinti miho na dje y no solamente e machine pero e stoelnan cu nan tin tambe ta stoelnan masha dushi mes. Ey gezellig e stoelnan ki ta ashonan esakinan bo ta sinti bo na cas comodo hungando Ki dushi e ta pa bo por bo sa bini disfruta di bo anochi, purba bo suerte den unico casino cu ta paga, ke men abo yega cerca nos bo tambe por try out, nan ta nobo nobo, nan a caba di worde instala shona y nos ta wara bo akinan na Stellaris Casino na Marriott pa por hunga esaki. Exactamente, manera nos a bisa, nos tin e machine nobonan di NFL, nos tin esaki di Phoenix Link, Ta e e tecnologia mas nobo cu nos tin awor akinan y ta akinan na Stellaris bo ta haya nan y pa nos hendenan ya caba cu ta mirando e programa aki nan sa cu pura bin pasobra den e bank aki tin ocho y den NFL tambe nos tin dus bin coy bo sienta y keda pega na dje pasobra e jackpotnan aki ta bay baha basta frecuente. Nan ta hot shona asina ta abo tambe nos ta invita bo bini bo ta wak con e progreso aki tin varios abo tambe por try out esunnan di NFL cu nos a caba di mustra bo cu tambe ta super hot ta pagando caba shona ke ta abo so falta bin si bira miembro aki nana una bes bo bira miembro bo sa a caba cu ta beneficio bo tin. Y na unda bo tin cu bira miembro ta eynan mes VIP ban bira. Bo ta haya e e hendenan super nice, alegre, amabel, nan ta kla pa sirbi bo, e no ta kosta nada. Dis un ID válido nos ta pidi i automáticamente, sí, sí, nos por paga puntra nan un rato asina, mane bo ta wak akinan e VIP club, Bo ta bira miembro. E ta fácil. Den un rato bo ta haya bo karchi. Den un rato nan ta spliká bo tambe kon pa bo bai hunga ku bo karchi. Pasobra una bes bo tin bo karchi tambe, bo ta yega tantu punto, ta esei mes bo ta load den e mashin, anto bo ta sigui hunga tambe. Dus bo puntonan mes ta yuda bo sigui hunga. Felis mainta! Kon a bai? Esaki nan ta e VIP, muchanan VIP aki den ku ta yuda bo. Esunnan ku ta bai duna bo tur e benefisionan ku bo ta bai tin mester. Anto, akinan nos tin tai. Anto tai, kiko bo mester pa pa bo bira miembro? Bo ID, that's it, ID so. Dus, bin, bo ta bai topa nos asosiadonan akinanan na VIP Club, bin ku bo ID, esei so bo tin mester, e no ta kosta bo absolutamente nada, i bin pasa ratonan agradabel i gana premionan i benefisionan sin fin. Bo sa, Jazira pone un mashin pa nos wak e bonus, nos ta bai rapidamente prome ku nos finalisá, nos wak kon e bonus ta hinká den otro, Di e machine e Phoenix Link cu nos a mustra bo rato pasa, awel e bonus ta ready. Bao aki cu nos a haya di e bonus, nos tin e bonus tambe. Esaki ta e el a haya e bonus. Bo ta corda mi a bisa bo cu tin cu haya tres bandera? Akinan bo ta wak con e bonus ta bay. Un bandera mas y ta extra bonus. E machine aki ta haci furor. Anto riba dje, Ofo bo ta wak tambe ku bo por partisipá pa gana atrobe e progresa. Wak kon e bonus ta keda draai akinan. Ariba bo tin tur e progresnan aki. Si e sali den dje, outomátikamente bo a gana lokual ku aparesé den e pantaya. Akinan e ta wild. Bo ta wak ku nan ta pagando shonan. Abo so falta pa yega akinan na Stellaris Casino Marriott. Bo tambe por ta un ganador. Simplemente yega serka nos pa abo tambe Bini y disfruta di e bonus aki nana. Nos ta primia un biaha ma e ultimo pa nos cera? Ya, eba. Wel Ofo danki un bes mas pa laga nos wak e dos mashinnan cu ta wara bo akinan na Stellaris Casino. Nobo nobo nan ta, splinter nieuw ta. Abo so falta? Caba nos a caba di plug nan, cende nan, e ta wardando abo pa bo bin bahe di bia. Claro cu si, pasobra aki den tur hende ta un ganador. Nos ta back pa nos mainta. bati e maishi awor. Nos ta bai bati, ok? Ban bati e maishi. Un, two, three. Bati, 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 bati.